Have you ever wondered why have Britons built railway tracks in India and Pakistan? आप में से काफ़ी सारे लोग सोचते होंगे ये जो रेलवे ट्रैक्स बनाए गए हैं ये हमारी जो कि इंडिया और पाकिस्तान के लोग हैं इनकी फैसिलिटी के लिए बनाए थे अंग्रेज़ों ने. But not. To quote Shashi Tharoor, he said that building railway tracks in India and Pakistan was a colonial scam. Building of the railways was a gigantic colonial scam. As we people, India and Pakistan, were the colonies of England. Why is it a colonial scam? It is because जो railway tracks इस region के अंदर बनाए गए थे, they were made by the money that was paid in taxes by the people living in India and Pakistan. जो कि हम लोग थे, उन्होंने अपने टैक्स के पैसों से वो पैसे सारे दिए और वो रेलवे ट्रैक्स बनाए गए. लेकिन उसका फ़ायदा हमें क्या था? हमें उसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं था. जो रेलवे ट्रैक्स वो बनाए गए वो उन्होंने अपने लोगों को ठेके देकर बनाए गए. और अगर वही रेलवे ट्रैक्स कनाडा या किसी और कंट्री